Уӕ зӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Диспансеризацийы тынг ӕххуыс кӕны адӕмӕн, уый тыххӕн ӕмӕ бирӕ низтӕ сбӕрӕг вӕййынц. Ӕнӕниздзинады уавӕр бӕстонӕй сбӕрӕг кӕнын республикӕйы дарддӕр цӕуы диспансеризаци. Мӕздӕджы районы ӕрвылкъуыри медицинон лӕггӕдтӕ скӕнынц 300 адӕймагмӕ ввахс. Гъигагӕн аци анз уойбӕрцӕ тиллӕг не исистиан нӕ будуртӕй. Уомӕн ӕма хор хъӕбӕр басугъта нӕ итуттитӕ нин. Бӕркадджын фӕззӕг Цӕгат Ирыстоны фермерон хӕдзарӕдтӕ ӕфснайынц быдыртӕ, ныридӕгӕн ӕмбырд кӕнынц нартхор. Тыллӕг куыд рауад ацы аз, уый базыдтам. Республикӕйы цӕуы грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй турнир студентты хсӕн. Спортсментӕ сты бӕстӕйы алыхуызон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй. Мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Хъалонтӕ республикӕйы районты хӕстӕ исыны хӕсмӕ ӕркастысты Дзанайты Барисы разамындӕй сӕрмагонд ӕмбырды. Бӕстон ныхас цыд муниципалон скондты бюджетты ӕфтиӕгтыл, уый хӕстӕ исыны фӕдыл мадзӕлттӕ аразыны фӕрцы. Фӕнысан ма кодтой ацы хъуыддаджы районты архайд дӕр. Хъалонты службӕйы регионалон управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Кӕсӕбиты Сергей куыд радзырдта, афтӕмӕй бынӕттон бюджеттӕм хъалонтӕй хӕсты иумӕйаг бӕрц фыццӕгӕм октябрьмӕ у 880 милуан ӕмӕ 400 000 сомы. Дыууӕ мӕймӕ уавӕр фӕхуыздӕр, ӕфстӕуттӕ фӕкъаддӕр сты, стай 8 милуан ӕмӕ 200 000 сомы. Хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты хаццоны фиддонтӕ дыууӕ мӕймӕ фӕкъаддӕр сты дыууын ӕртӕ милуан ӕмӕ 500 000 сомы ӕмӕ дӕсӕм октябрьмӕ сты 165 милуаны. Хицауады сӕрдар дзуапдӕттӕг ведомствӕтӕ ӕмӕ районты разамонджытӕй бадомдта куыст бӕстонӕй ӕххӕст кӕнын. Управлению Федеральной налоговой службы по республике направлять детализированные перечни должников в районы республики. Тоже на контроль возьмите. Совместно с главами районов проводить адресную индивидуальную работу с должниками по погашению недоимки. Вот это важный вопрос, все вместе конструктивно отрабатывайте. Главам районов обеспечить активную работу районных комиссий по сокращению недоимки по налогам и арендной плате. Фидӕн аз фыццӕгӕм мартъийӕ кредит кӕнӕ чысыл хӕстӕ исынмӕ уадзыны хъуыддаг цӕрджытӕ ӕвзардзысты сӕхӕдӕг. Уый фӕдыл хицауад сфидар кодта бардзырд. Ныр ӕмбӕлгӕ курдиат бадӕттӕн уыдзӕн дыууӕ хуызы: паддзахадон лӕггӕдты порталы кӕнӕ бирӕвӕрсыг центры уылты. Фыццаджы документ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн кредитон историты хӕстбарджын бюромӕ. Дзуапп ӕрбарвитдзысты лӕггӕдтӕ исӕджы хи кабинетмӕ. Дыккаг хуызы та уынаффӕйы тыххӕй хъусынгӕнинаг базонӕн уыдзӕн ӕрмӕст бирӕвӕрсыг центры нӕ, фӕлӕ ма фӕзындзӕн кредитон историты бюройы иумӕйаг порталы пайдагӕнӕджы хи кабинеты дӕр. Ахӕм процедурӕмӕ гӕсгӕ кредиттӕ исын ма уадзыны фӕтк уыдзӕн фӕстӕмӕ аивын дӕр. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ нысангонд уыдзысты гражданины кредитон историйы. Сӕ автомобилон номыртӕ алыхуызон гӕнӕнтӕй цы шофыртӕ ӕмбӕхсынц, уыдонӕн хӕдтулгӕ скъӕрыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ цӕудзысты ист афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ивддзинӕдтӕ административон фӕткхӕлдтыты кодексы снысан кӕнын бабар кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Номыртӕ ӕмбӕхсыны гӕрзты хыгъд фӕстаг азты парахатдӕр кӕны. Зӕгъӕм, шофыр йӕ номыртӕ ӕрзилы иннӕрдӕм ӕмӕ афтӕмӕй камерӕйы объектмӕ бахауынц ӕмхӕццӕйӕ. Ныр ахӕм фӕткхӕлды фӕдыл ӕфхӕрыны мадзӕлттӕ нысангонд сты хицӕн статьяйы. Закъонхалджытӕн сӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ист ӕрцӕуой афӕдзмӕ кӕнӕ та афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы ӕмгъуыдмӕ. Фидар ӕнӕниздзинадӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы профилактикӕ. Цӕгат Ирыстоны национ проект ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ гӕсгӕ фадат ис диспансеризаци лӕвар ацӕуынӕн. Медицинон лӕггӕдты фӕтк снысан кӕнынц ӕнӕхъӕн афӕдзӕн. Афтӕмӕй Мӕздӕджы районы поликлиникӕйы къуыримӕ дохтырты бабӕрӕг кӕнынц 300 адӕймагмӕ ввахс. Профилактикон мадзал цал къӕпхӕны арӕзт у, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Диспансеризацийы фыццаг къӕпхӕн анкетӕ баххӕст кӕнын цӕрджыты хицӕн къордтӕн домӕнтӕ алыхуызон сты. Ӕстдӕсӕй 49 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн ӕмӕ 65 азӕй хистӕртӕн. Светлана Еритян йӕ ӕнӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы. Медицинон ӕркаст ацӕуы ӕрвылаз. Заполняем анкету. Анкетӕ бафыссӕм, уый фӕстӕ ӕрбацӕуӕм дохтырмӕ. Дарддӕр скӕнӕм иртӕстытӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дохтыр снысан кӕны дарддӕры медицинон ӕркӕстытӕ. Арвиты нӕ специалисттӕм. Уыдон нын снысан кӕнынц дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ сӕ мах баххӕст кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у ӕнӕниздзинады уавӕрмӕ кӕсын. Диспансеризаци ацӕуын афон ӕрхӕццӕ, уый тыххӕй адӕм базонынц телефонӕй, СМС-хъусынгӕнинагӕй, уымӕ ма дохтырмӕ хӕдзармӕ фӕдзурыны рӕстӕг Уый ныууадзы хонӕджы талонтӕ. Ӕрвылбон профилактикон хайады райсынц 40 пациенты. Дохтыртӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахсджиаг у медицинон ӕркаст афӕдзмӕ ӕппынкъаддӕр иу хатт ацӕуын. Диспансеризацийы тынг ӕххуыс кӕны адӕмӕн, уый тыххӕн ӕмӕ бирӕ низтӕ сбӕрӕг вӕййынц. Мӕнӕ мах поликлиникӕйы ног азы фӕстӕ тынг бирӕ низтӕ бабӕрӕг сты. Фыццаджыдӕр уый риуы низ, мӕнӕ кӕй хонынц рак молочной железы уыдон. Стӕй женские онкологические заболевания. Ӕмӕ адӕм фӕстагмӕ тынг разыйӕ цӕуынц, разы сты ӕмӕ зӕрдиагӕй цӕуынц дохтырмӕ на прием. Мӕздӕджы районы дӕрддзӕф цӕрӕн пункты диспансеризаци кӕнынц ӕрвылбон. Специалисттӕ ныххуыс сты ӕртӕмодулон медицинон комплексы. Ӕркаст ацӕуынӕн ифтонггонд сты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Бынаты ивгӕ флюорограф, маммограф, рентгены ӕмӕ УЗИ-йы кабинеттӕ. На сегодняшний день, на 2024 год, практически все первичное звено Моздокского района, помимо двух объектов, оно обновлено. Это, конечно, большой вклад в здравоохранение района, так как в новых благоприятных условиях, конечно, намного проще оказывать эту помощь. И население тянется тоже больше, потому как ну, это приятно всегда приходить в свежие помещения с новым оборудованием. Афӕдзы райдианӕй профилактикон ӕркасты ацыдысты 280 адӕймаджы. Уыдонӕй 110 000 сты сывӕллӕттӕ. Диспансеризаци у ахсджиаг бӕрӕггӕнӕнтӕй иу республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад нацпроект ӕххӕсткӕнынады. Фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ уӕззау низтӕ райдиан къӕпхӕнтыл раргом кӕныны статистикӕ дзӕвгар фӕфылдӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Резван Якубов, Малиты Даниил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц нартхоры тыллӕг. Ацы аз быдырты фылдӕр байтыдтой бӕстӕйы уагъд мыггӕгтӕ. Зӕхкусджытӕ бирӕ хормӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ сӕ боныхъӕд фӕсайдта. Ӕнтӕф рӕстӕг аграритӕн бирӕ зиан ӕрхаста, фӕлӕ уӕддӕр зӕхх сӕ дарӕг кӕй у, уый ӕмбарынц. Хатдзӕгтӕ скӕнгӕйӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сезонмӕ. Ныртӕккӕ Дыгуры районы ӕмбырд кӕнынц нартхоры холладжы хуыз. Фермерты ныхӕстӕм гӕсгӕ тыллӕг ӕвзӕр нӕу. Фӕззыгон куыстытӕн аргъ скодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дыгур районы нартхор бирӕ ис. Хуымгӕндты 16 ӕмӕ ӕрдӕг мин гектарӕй ахсы 15 мины. Быдырты ус-паддзахӕй дзӕгъӕлы нӕ рахуыдтой. Хоры культурӕты хсӕн нартхор хъуыстгонд у ӕппӕты бӕрзонддӕр хорӕрзадӕй. Ацы немыцаг комбайн кӕрды зӕнгтӕ. Аппаратмӕ бахаугӕ нартхор йӕ хъӕдӕй фӕхицӕн вӕййы ӕмӕ дзы рауайы сыгъдӕг нӕмыг. Ай у холлаг нартхор, уымӕ гӕсгӕ йӕ тыллӕг цӕудзӕн фосы хӕринагӕн. Хуымгӕнӕны фенӕн ис уӕрӕсейаг нартхоры мыггӕгты алы хуызтӕ. Раздӕр уыдысты фӕсарӕйнаг, фӕлӕ сын санкциты фӕстӕ Цӕгат Ирыстоны фермертӕ ссардтой аккаг ивд. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ ссарӕн ис уӕрӕсейаг базарты. Зӕгъӕм, Краснодары селекцийы ӕрмӕг. Аци нартихортӕ кӕрдун райдтан дзӕвгарӕ раздӕр. Финтӕсӕймаг сентябри райдӕдтонцӕ уже адӕм кӕрдун. Иннӕнсти райдайӕн октябри ма е уой туххӕй адтӕй, ма уалдзӕг адтӕй, раги райдӕдта уалдзӕг, ма рагон раги итудтитӕ нӕма адтӕй, удта хъӕбӕр тӕвдӕ сӕрдӕ ма надхуар тагъддӕр рацудтӕй. Ӕнтӕф бонтӕ кӕй уыд, уый тыххӕй быдыртӕ бахус сты, ӕмӕ фермертӕн ӕрхастой стыр зиан. Дыгур районы та нартхор фӕрцы чи цӕры, ахӕмтӕ чысыл нӕ разынд. Хъӕуон хӕдзарады чи архайы, ахӕм 100 къаннӕг хӕдзарады. Ӕмӕ ма уыдонӕй егъаудӕр чи сты, 25 ахӕмы. Гъигагӕн, аци анз Уойбӕрцӕ тиллӕг не исесдзиан нӕ будуртӕй. Уомӕн ӕма хор хъӕбӕр басугъта нӕ итудтитӕн надхуарбӕл надхуар ӕнхӕст не рӕмбурд кодта, цӕйбӕрцӕ ӕрӕмбурд кӕнуй. Ес уӕхӕн фермертӕ, кӕцитӕ 300 килемӕй фулдӕр не исистонцӕ гектарӕй, 800 киле. Еуей нимад ӕнгъезуй еубӕл ма хетӕ хъӕбӕр ихӕси бацудӕнцӕ. Фӕстагмӕ куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Иу гектарӕй сисынц фондз ӕмӕ ӕрдӕг тоннӕйы нартхор. Фароны бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ тыллӕг у дыууӕ тоннӕйы къаддӕр. Фӕлӕ иумӕйаг фӕстиуӕг банымайӕн нӕма ис. Уымӕн ӕмӕ быдыртӕ нӕма бафснайдтой кӕронмӕ ӕмӕ куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уый нӕма у бӕрӕг. Алцыдӕр баст у боныхъӕдимӕ. Нырыккон технопарк сын тынг ӕххуыс у. Мах райони зӕнхкосгутӕмӕ ес хъӕбӕр фӕстаг уагъд техникӕ. Еути хуарз техники фӕрци нӕмӕ фӕууй хъӕбӕр бӕрзонд ӕвдистдзийнӕдтӕ. Берӕ тиллӕг ӕримбурд кӕнӕн, уомӕн ӕма куд бакосай зӕнхӕ, куд хуарзӕй бакосай, уотӕ хуарз тиллӕг исесдзӕнӕ. Дыгур районы ис 30 ног комбайны. Сӕ фӕрцы бынӕттон фермертӕ сӕхи быдыртӕ куы бакусынц, уӕд баххуыс кӕнынц сыхаг районтӕн. Нартхор зындарӕн у, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны уарзӕм. Ӕлборты Алисӕ, Дана Малышева, Резван Якубов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы студентты хсӕн цӕуы уӕгъдибар ӕмӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕсты турнир. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ сӕмбырд кодтой бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хуыздӕр спортсментӕ. Се хсӕн бакалавртӕ, аспиранттӕ, магистранттӕ фыццаг разрядӕй дӕлдӕр квалификаци кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕндзысты спортивон хъӕбысхӕсты националон студентон лигӕйы дипломтӕй. Ерыстӕ арӕзт цӕуынц «Спорт. Норма жизни» федералон программӕмӕ гӕсгӕ нацпроект «Демографи» ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Приехал для того, чтобы выступить за, свой, ну, за свою Калмыкию, за республику и также за свой университет КалМГУ, в котором я учусь. А настрой боевой. Готовился я, ну, как сказать, каждый день, можно сказать. Посещал зал борьбы. После борьбы я качался, были в определенные моменты пробежки. Ну, в целом я нормально подготовлен. Ӕмӕ ма ноджы иу хъусынгӕнинаг. Нӕ бӕстӕ ӕмӕ Английы хсӕн ахастдзинӕдты фӕдыл уӕрӕсейаг журналисттӕ скодтой егъау историон иртӕстытӕ. Точка кипения залы ацыд Армен Оганесян ӕмӕ Игорь Прокопенкойы чиныджы презентаци Иван Грозный замантӕй уырыссаг-бритайнаг историон ахастдзинӕдты тыххӕй. Фыст ӕрцыд документалон киноныв «Англия, Россия, коварство без любви»-мӕ гӕсгӕ. Мифологийӕ ӕцӕг цауты ахицӕн кӕнын ӕмӕ ӕнусы дӕргъы геополитикон ныхмӕлӕудӕн аккаг аргъ скӕнын. Ахӕм хӕс лӕууыд авторты размӕ. Армен Оганесяны дыууӕ бӕстӕ ахастдзинӕдтӕ цымыдис кодтой ӕргонӕй фӕстӕмӕ. Уӕд уацхӕссӕгӕй куыста советон радиойы. Чиныгӕн бахъуыд афӕдз ӕмӕ рдӕг. Ӕппӕты зындӕр уыд архивтӕ ссарын. Ӕнцой кодтой Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады документтыл ӕмӕ ӕдасдзинады федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтыл. Кӕцыдӕр хъуыддӕгтӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты фыццаг хатт. Къухы бафтыд фӕсарӕйнаг ӕмкусджытимӕ дӕр бацархайын. Чиныджы ссарӕн ис дзуӕппытӕ дӕсгай фӕрстытӕн. Сегодня Россия в очередной раз оказалась на таком вот, на таком на очень сложной своей точке существования. И для того, чтобы понять, что происходит сегодня, очень важно узнать, как это было в истории раньше. Когда мы работали над этим проектом, удивительным образом мы вот сталкивались с ситуацией, когда все то, что происходит сейчас, уже было. История циклична, и те приемы, которые Великобритания применяла по отношению к Руси и к России, они тоже не меняются, они одинаковы. Да. Но я хочу сказать, что, конечно, этот проект еще и учит более внимательно присмотреться к самой Великобритании, потому что мы можем сколько угодно говорить о том, что Великобритания наш геополитический соперник, но соперника нужно и изучать, и у соперника нужно учиться. Учиться прагматизму, учиться правильно выстраивать свои взаимоотношения с окружающим миром, учиться защищать свои интересы. Мы всегда с Игорем Станиславовичем стремились достучаться до молодежи. Это очень важно. Молодежь должна знать свою историю, потому что это не история Англии, а это история, ну, если хотите, такого серьезного противоборства. И надо знать историю своего Отечества не просто отдельно от чего-то, о том, как она сражалась за свой суверенитет, за свою культуру, за свою духовность. И это в этой книге есть. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.